teǧǧa-d asirem, asirem tɣurr-it targit-a. Am ugeṭṭum itlaqam, yekni ujeǧǧig iqubel-it. Kra i iṛebba icebbeḥ-as udem, yeger-d ufus igzem-it. Neɛya deg uxemmem, ula i nexdem, ad nefk azuɣer i ddunit. Abrid-nni d-yewwin yezga tezdeɣ-it tagut. Ɛerqent-iyi tuɣalin anda llan wussan n tefsut. Tazuna deg-i tt-ileqmin ay tebɣiḍ ay ul tzulut. Ziɣ ur yessin, ziɣ ur yessin, a wi s-yennan kullec ur yettfut. Aya ad nkemmel ṭṭwabel-agi mazal, i wakken ad kecmen lɣaci. Tagi c'est bon normalement. Ok, kemmel dinna, kkes normalement. Ad twaliɣ ussan-agi zgiɣ tqellqeḍ. D acu k-yuɣen? Yezga yexreb wudem. Keččini icraḥen, tuɣaleḍ ad tɣileḍ d kečč i ileḥḥun akk ɣef tmurt-agi. Bien sûr, tqellqeḍ, amek ur tettqelliqeḍ ara? Di leɛnaya-k, iɣeblan, ussan akk kifkif-iten, tenɣa-yaɣ la routine, di leɛnaya-k, tenɣa-yaɣ la routine, tfelleq-aɣ dayen. Axdem lxedma-k ur tt-lḥal wara deg wayen nniḍen. Acu? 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 Muqel akka, muqel, muqel, muqel. Atnan. A wihida d ijdiden dagi deg la cité. Teẓriḍ-ten? Atnan. Wali ɣer llebsa i lsan. Ad tɣileḍ d les hommes d'affaires. Ur tettwaliḍ ara, tedreɣleḍ. Qerber d ṣṣeḥ. U yerna yesɛa garde du corps. A lɛibad, izmer lḥal usan-d ad investin di tmurt-inek. Keččini izmer ad tawiḍ ɣer lḥebs. Tixran ay lɛeb-agi ad tleɛbeḍ a sidi. Awa. Tafigurt-nni ur yi-teɛǧib ara. Jamais. A tura ccif-ik ata dagi, xdem kan lxedma-k. Mačči lɛib ad tettwaliḍ. Akka lxedma-agi xedmeɣ-tt qbel-ik. Ayen ak-d-iniɣ xdem-it. Awal ifuk. Ax lqahwa. Tura ma wala ṭṭbeɛ, tesweḍ lqahwa, rnu tayeḍ. Zwar zdat. Alḥu. Ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ruḥen-iyi iṣurdiyen. Acu akka i k-ixuṣṣen, lxir kan? D iṣurdiyen i yi-ruḥen. Ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen? Amek, tkecmeḍ kan akka ɣer restaurant, ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen? Teččiḍ armi terwiḍ, ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen? Ha? Tmesxareḍ yis-i, neɣ amek? Poulet-nni iẓid, lmakla telha. Wallah ar txellṣeḍ akken i teččiḍ, neɣ ar d-kkseɣ d allen-ik. Tebɣiḍ ad trewleḍ, ha? Ha? Tsetḥiḍ ara? Argaz am keččini. Lḥeṭṭa, ṣṣeḥḥa. Ad teččeḍ, ur tesɛiḍ ara, truḥ ad trewleḍ. Ha? Wallah, ar d-neɣleɣ d aɛebbuḍ-ik. Ad k-sekneɣ nekkini. Acu tsuqac, acu yeḍran akka, Muḥend? Ata, ad twaliḍ. Yečča mi yerwa, iruḥ ad yerwel, ṭṭfen-t-id ixeddamen-agi. Ad tkun twaliḍ mliḥ. Wagi cfiɣ fell-as. Anwa nek? Keččini. Yečča armi yerwa, yerwel. Tikkelt-agi yufa-d ssebba, ukren-t. Ur ttamen ara Sami. Ad tmesxireḍ yis-i, ad taweḍ lweqt. Wallah ar tt-id-terriḍ akken i tt-teččiḍ. Keččini ur tesɛiḍ ara s wacu ara txellṣeḍ? Ruḥen-iyi iṣurdiyen. Affaire. Anɛam a Sami. Ttwaliɣ ur d-yusi ara uplongeur. Ur d-yusi ara. Acu tennam lukan ad t-nefk ar tkuzint ad issired leḥwal, ad iseyyeq la salle. Akka kan ad ixelleṣ ayen yečča. Tagi telha daɣen. Acu tenniḍ kečči? Qebleɣ. Serrḥet-iyi kan ad ruḥeɣ. Ad ternuḍ ad tesqezzibeḍ. Kkes-it akkin gar wallen-iw, ur t-ttwaliɣ ara, neɣ ad rnuɣ s-ččeɣ aḍebsi-nni. Lḥu. Lḥu, ur tsetḥiḍ ara. I s-d-iwili-k a Murad? Ana ǧǧiɣ-as layaḍ ad d-nettaf les solutions. I ma yella akkagi win i d-yusan ad yečč, ad isew, awi-t ar tkuzint ad issired ijeqduren, ad yali uxxam. Saḥit a Sami, lukan ulac-ik dagi, tili atan ikker imenɣi. Ula d Murad yeḥmeq. Ilaq ad yessewseɛ lxaṭer-is akked les clients. Dderya ur yessufuɣ ara wayen yelhan. Iya nruḥ ar lbiru ad nehder, iya. Amek? Wala Samir amek yefra tamsalt? Ula bla zzɛaf ula bla. Ula d mmi-s tfehmeḍ-it. Nekk seg wasmi d-yusa ar dagi nufa iman-nneɣ. Ad nxeddem d ṛṛeḥma. Qrib yenɣa tameggaṛt ɣef ciṭ n lmakla. Ẓriḍ. D lewhayem. Ciṭ n ṛṛeḥma ulac seg wul-is. Zama, asmi yeffeɣ winna seg uxxam-agi, dinna ɣer d-teɣli lǧennet, ad tuɣal d ṛṛeḥma a Yasin. Ah, laṭif. Pi, pi, pi. Din, din. D acu i ken-yuɣen? Ur tɛeggum ara deg wawal i sin yid-wen. Deg mi ara d-tekkrem d asdemdem am temɣarin. Aya kul yiwen ad yeɛnu abrid-is, ad yeɛnu ccɣel-is, ay. Anda ara k-asen? Lukan ulac-ik dinna, tili ur ẓriɣ ara amek ad s-yexdem Murad i ukliyun-nni. Yernu, sliɣ-asen ixeddamen mi heddren fell-ak siwa ayen yelhan. Ṣaḥit a Salima. D ayen akka i giɣ. Ur ḥmileɣ ara tamḥeqranit. Ur ḥmileɣ ara widen ixeddmen les problèmes. Ur kunwi di lxedma-agi, ṭuqqten lecɣal-agi. Tisaɛtin ad d-yas walbeɛḍ ad iḥseb iman-is ur d acu-t. Neɣ ad d-yaweḍ walbeɛḍ yesɛa iɣeblan. Awal yettawi-d wayeḍ, ad t-tafeḍ mserfan. Acu i kem-yuɣen a Salima? Ur sɛiɣ d acu yuɣen a Samir. D ɛeggu kan ɛyiɣ ciṭuḥ d aya. Aha kan kemmel-iyi-d taqsiṭ-nni. Ad m-d-kemmleɣ taqsiṭ. Lweɛda ččan-tt widen iḥeḍren. Simmal ttissineɣ-k, ttwehhimeɣ deg-k. Ur yeḍlim ara baba i k-iḥesben am mmi-s. Teẓriḍ a Salima, i ddunit-agi, ma tafeḍ sin msefhamen, ilaq ad teḥsuḍ belli d yiwen i yeččan si lḥeqq-is. Dagi tesɛiḍ lḥeqq. Ayhuh, ziɣ tella la réunion n ur ẓriɣ ara. Dagi kan tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ. Samir, ma ulac uɣilif, nesɛa awal bugar-aneɣ. Ǧǧaw lehna, a Salima. Acu tellam theddrem kemm akked-s? Ncallah kan ɣef wayen yeɛnan lxedma. Akken ttwaliɣ, waqila tusmeḍ. Amek? Nekk ay yasmen ɣef yiwen ukavi am wi? Lukan ad teẓreḍ, ixeddamen akken ma llan kerhen-t. Mer ttafen ur ttwalin ara ula d awali. Deg ṣṣbeḥ, kim ara d-ikker d acetki fell-asen. Ḥaca ɣef wudem n xali kan i kkateɣ nneḥ. Kim ara d-ikker ad isekcam iman-is i leḥwayeǧ i t-ixḍan. Tesɛiḍ lḥeqq. D ṣṣeḥ, sliɣ-asen i ixeddamen ṣṣbeḥ-agi-ni mi heddren fell-as. Amer ttafen ur ttwalin ara ula d awali. Dayen, i leɛnaya Rebbi ǧǧiɣ seg-s. Ǧǧiɣ deg wawal. Mačči ɣef yiwen am wihin ɣef baba hedreɣ. Ini, thedreḍ-as i xali neɣ mazal? Wellah ma zemreɣ ad s-iniɣ a Murad. Ur ttqelliq ara. Xi nesɛa lweqt. Yernu eǧǧ-iyi ad xemmeɣ ciṭuḥ. Ala, ala a Salima. Nekkini xemmeɣ akka i iɛeddan. Ur teẓriḍ lweqt ileḥḥu, ussan ttɛeddin, leɛmer ur yettraǧu ara. Ad nehder ɣef wannect-agi ass nniḍen. Nekk aql-i lluẓeɣ, tḥess ferḥeɣ taɛebbuṭ-iw. Ini-as ddu ad tefṭreḍ yid-i. Ur yi-d-hwa ara lmakla, ɛyiɣ, bɣiɣ ad steɛfuɣ. Rǧu, ad kkreɣ kan, ad d-isewjed nncaṭ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa Murad, qqim kan ad testeɛfuḍ. Ala, slama-nkent a yessi. Ɛeslama s lxir a Nna Lǧi. Amek ad tiliḍ, labas? Lḥemdullah a yelli, imawlan-nkent ur ten-yuɣ wara? Acu ara m-iniɣ? Wellah tamɣart-nni n gma cwiya-tt kan. Ayen, acu i tt-yuɣen? Nezga neqqar-as ur seɛyu ara iman-is. Netta mi twala ccɣel ilaq ad t-texdem. Akka i lḥal a temɣarin a yelli. Acu ara txedmeḍ? I kemmini yelli-m, amek tettili, ça va? Wellah ar deg wasmi truḥ ar lɣerba ma testeqsa-d. Ameɛna nettat yesselb-itt wergaz-is. Ad d-yefk Rebbi taswiɛt n lxir. Ncallah a yelli. A Tizi, ur ttḥebbir ara aṭas a yelli. Ayen yuli yuran di twenza ad iɛeddi. Ih, Nna Ɛelǧi. Yak teẓriḍ acḥal i d-yeǧǧa Masinisa. Masinisa, ncallah, ala tuɣalin ad d-yuɣal, ur xeddem ara akk aɣbel. Ur yelli ara deg win yettaǧǧan imawlan-is. Ncallah, ncallah seg imi n Rebbi. Teqleb ddunit deg yiwen wass. Ixreb wexxam-nneɣ. Nwekkel-asen Rebbi. Agapu uqerruy-im, ncallah. Ha? Ayen i ken-yuɣen ad t-id-tessefḍem ar lǧuher. Nekk i isehlen. Ruḥemt a yessi ar ccɣel-nkent, ruḥemt. Ɛeslama a Ɛelǧi. Ɛeslama daxel. Ferruǧa yakk ur tebded ihi? Ferruǧa akk Tiziri. Wellah ar tettɣiḍ tmeɣbunt meskint. D tidet meskint. Teǧǧel d tamecṭiṭuḥt. Ɛid ccer, acu-ten lehdur-agi? F uqerru n wemcum. Ayen ur tesliḍ ara? Yak nnan-d Masi ufan lǧetta-ines di lebḥer tečča-t lḥut. Acu-ten lehdur-agi? Amer d ṣṣeḥ dɣa yella wawal-agi ur sellen ara imawlan. Yenna-d wergaz-nni-inu, nekk mačči yiwen ad t-rren imawlan-is, aṭas i ttafen yerna xeṣren irkel, ulac lekwaɣeḍ ulac, ur ten-ttɛeqqalen ara, meṭṭlen-ten. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, di lehdur-agi. Ah, dɣa ula d kemmini, yehwa-yam kan. Dɣa xas neskiddib nekkni lǧernan, yeskiddib. Asmi akken yeffeɣ Masi i d-ketben di lǧernan, ufan yiwen, ufan lǧetta-s. Wellah a win am isellen kemmini ma ẓriɣ acu as-yeḍrun, ad ruḥeɣ ay axir. Awer d-uɣaleḍ. Win ad d-yinin tidet. Ass-agi ur d-tettas ara temɛellemt-nni-nneɣ. Lukan ad wen-d-iniɣ sani truḥ. Sani akka truḥ? Truḥ ar tpsikulugt, i wakken ad d-tawi ciṭ n zzher. Yah, ayaki d ajdid. Seg melmi akka psychologue yettawi-d zzher? Wellah ar kem-ufiɣ d nniya a Ṛadya. Ur tessineḍ ara acu meqqaren psychologue n temɣarin? Ala, anda deg tettɛiceḍ ɛni? Taderwict, ara d tapsikulugt. Ay asmi ǧǧiɣ jeddi. D taderwict i ma teqqarem tapsikulugt. Wellah ma tṣeḍḥimt. Tigi n tura, ḥercent, ɣrant. Llant tidak i ixeddment ula s l'internet. Ayen yellan deg-m ad t-id-afent. Yah, ula d kemmini tumneḍ s wayagi a Farida? Wellah ar tin umi yefka Rebbi zzher, ma yefka-yas-t-id lɛebd. Lukan mačči d ṣṣeḥ, i tili ur yettaweḍ ara jeton 150 n lɛibad. Llant ula tidak i ixeddment s rendez-vous. Berka akka nehder akka ɣef tderwicin. D lweqt ad neffeɣ ad nečč. Rǧu ad ndukkel akkenni. Atta tizana. Sew-itt madam teḥma. Ccfaɛ-inek a baba. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli. Teḥma. Tesseɛyaḍ iman-ik s lxedma a baba. Ilaq ad testeɛfuḍ ciṭuḥ tura. Ɣur-k Samir d Murad. Lukan ad am-d-ḥkuɣ a yelli, ur tettamneḍ ara. A baba, ḥku-yi-d, umbeɛd nekk ad ẓreɣ ma yella akka amneɣ neɣ ala. Aẓ-d ar ɣur-i, aẓ-d. Nekkini wehmeɣ di Samir. Acḥal ayagi nekki d amɛellem. Di leɛmer ur d-ɣliɣ ɣef yiwen am netta. Ḥemmlen-t ula d ixeddamen. La di Balmurad. U zeɛma mmi-s n weltma. A baba, ma yella ɣef Samir ara yi-d-teḥkuḍ, ur sseɛyay ara iman-ik. Walaɣ kullec s wallen-iw. Ɛemmi Muḥ, swejdeɣ-d lfaṭur. Tebɣiḍ ad k-t-id-awiɣ ɣer dagi? Ala a yelli, ur lluẓeɣ ara. Ruḥ ad teččeḍ kemmi, ruḥ, ruḥ, ruḥ ad teččeḍ. Ala a baba, ma yella ur tettetteḍ ara keččini, ula d nekk ur tetteɣ ara. Ilaq ad rǧuɣ Samir alamma yekcem-d, akken ad nečč akken. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yas. Iḥemmel lqut n wexxam. Ladɣa ma tesseww-as aɣrum Cabḥa. Ass-agi d tamtunt i d-tesseww. A Cabḥa, ama d tamtunt, ama d aɣrum uquran, iḥemmel-iten i sin. Ad nruḥ ad d-nessewjed ṭṭabla? Arwaḥ. Ɛemmi Muḥ, asaci-nni n lqecc i yellan di berra, maɛlic ad t-awiɣ? Awi-t a yelli, awi-t. A Cabḥa, i kemm umi t-id-heggaɣ. Ay, ṣaḥḥit a Salima, yeǧǧan ḥemmleɣ-kem. Ayen i m-iɛejben awi-t, ayen nniḍen ṣeddeq-it. Irbeḥ. Aṭas n lfayda, ssufuɣen-d lweɛd-is s abrid. Fehmeɣ ara acu yebɣa ad d-iniɣ. Umbeɛd ad k-d-sfehmeɣ. Aɣ-d tura keččini, ass-agi aɣ-d keččini, azekka keččini. Aɣ. Awi-d idrimen. Waqila ulac ṣṣerf. Tesɛiḍ ara ṣṣerf. Amek i d-tenniḍ akka? Aɣ-d ass-agi keččini, azekka keččini. Azekka d keččini. Kul ass nekk ad d-isɛu. Aɣ-d kan tura. Rnu-d kan awi-d ccikula ɣef iman-ik. Zwir, zwir zdat-i, zwir. Wa d-tekkeḍ tinna-inu. Lɛeslama-k a Murad. Ah, Cabḥa. Labas? Ça va, lḥemdullah. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara, mi netqelleq fell-am. D lxir kan meqqar? Ya, ulac. D yemma i yuḍnen cwiṭ. Qqimeɣ yid-s kra n wussan. Nniɣ-as dɣa ad tt-wanseɣ. Yelha. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Amin. Ncallah, ḥaca lxir ara yilin a Cabḥa. Ncallah, am nekkni am lmumnin. Akka, akka. Ad iɛin Rebbi. Ṣaḥḥit. Ah, ya xali. Lɛeslama-k a Murad. Ça va? Labas. Amek telliḍ? Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara? Armi tqellqeɣ fell-ak. Nniɣ-as, wallah ar d ruḥeɣ ad d-ẓreɣ xali ameɛzuz ma ur t-yuɣ wara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Ula d nekk ẓriɣ d acu i kesbeɣ. D acu yeǧǧan ttekleɣ fell-ak. Ah, ya xali, ya xali. D lxir-ik i yezwaren. Ula d nekk xas ur ttagad ara. Ad k-yessiɣzef Rebbi di leɛmer a xali. Ncallah a mmi, ncallah, ncallah. I Salima anda akka tella? Teẓriḍ a mmi, Salima ma ad tsew ddwa-ines, yessefcal-itt, attan deg uxxamt-is. Ncallah ad teḥlu a xali. Ncallah a Rebbi, ncallah, ncallah. Salima d tawerdet, mazal-itt meẓẓiyet. Skud lliɣ dagi ur tufiḍ d acu ara tt-ixaṣṣen. Ncallah a mmi, ncallah. Ayen i yaɣ nekkini ad tt-yaɣ ula d nettat a xali. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi, ad k-iḥrez Rebbi. Ẓriɣ nekki, ẓriɣ, ẓriɣ, ɛelmeɣ a mmi, ɛelmeɣ. I tura anda akka tettedduḍ akka? Ɣur-i yiwen ccɣel ad t-xḍuɣ, ad d-uɣaleɣ ncallah ma yebɣa Rebbi. Aya niha ad k-siwḍeɣ. La fiḥel, fiḥel, yella ucufar yessaweḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Wellah. Fiḥel, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ula d nekkini ad ɛeddiɣ ad ẓreɣ Salima, ma ulac acu teḥwaǧ ad ruḥeɣ ad s-t-id-awiɣ, ad uɣaleɣ, tettṛaǧu-yi aṭas lxedma a xali. Yerbeḥ a mmi, ad k-iɛawen Rebbi ncallah. Daɣ a mmi, ad k-iḥrez Rebbi a mmi ncallah. Anwa? Ekcem. Axir a Salima. Ça va? Wissen amek i d-temmektaḍ akka? Ncedha udem-ik. Ad kem-icedhi lxir a Salima. Akker fell-am, courage. Ass-agi ruḥeɣ-d spécialement i wakken ad kem-awiɣ ad tḥewwseḍ akid, u ad tekkseḍ lxiq ɣef wul-im. Ṣaḥḥit a Murad, ur zmireɣ ara. Semmeḥ-iyi kan, sɛetbeɣ-k yid-i. Ah, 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 lhedra-agi m d-inserren a Salima. Qrib ad nezweǧ. Teẓriḍ siwa kemmini i sɛiɣ. Ncallah a Murad, ncallah. Ah, lḥeqq a Salima. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ ɣef yiwet n lḥaǧa. D acu i d-tjawbeḍ seg wul-im. Maɛlic, seqsi-yi-d kan. Bɣiɣ ad m-d-hedreɣ ɣef Samir-nni. Samir? Acu yeɛnan Samir? Ḥku-yi-d kan. Ẓriɣ ara ayɣer kul ṣṣbeḥ ad d-iṣbeḥ ɣur-i lbiru. Xali yemsefham yid-s. Iwekkel-it, yenna-yas ad txedmeḍ i la salle. U tin i tent-iɣelben yakk, ur fhimeɣ ara ayɣer iḥemmel ad yessekcem iman-is di lecɣal ur t-neɛni ara d wayen i t-ibeɛden. Ur tecliɛeḍ ara deg-s. Teẓriḍ baba iḥseb-it am mmi-s. En plus, Samir d aqcic lɛali. Yuhu, ṣafi akka. Ula d kemm teddiḍ ɣer idis-is. Arǧu Murad. Acu k-yuɣen, iwacu terfiḍ? Eǧǧ-iyi ad k-d-sfehmeɣ.